Tabi bala mayuh sereta selamat kitai betemu baru. Aku datai baru deka nampung ensera Menteri Adi Mali Tebuka Pantang Belulang Mali Telenga berengkah ari tusun ke 18 sekali tu. Nya alai kita udah ninga ke ensera Menteri Adi tu nyau panjai sepanjai. Nyau datai ba iya ke genteran ke 18 tu iya nya deka betemu enggau Siring Keling Labung Siring tu. Laban tu orang ke bisi ngembuan buah binyai ke disebut sida iya nya tadi. Buah pinyai emas. Engka nya buah emas meh kini. Engka nya baka nya iya. Nyadi Keling Labung Siring tu endang orang langit iya. Endang kenyau ari kelia jeman iya tu. Endang diau da langit. Tang taja iya diau da langit iya tu tadi nyaga nguasa semua tasik. Tang deh laban iya ke nyu udah tuai ku ensera nya alai iya nya nyu badu agi ngereja pengawa nya. Nya alai orang ke nganti iya nya tadi Siring Labung Mas iya ke bisi kena sebut ba pun ensera tu. Nyadi Keling Labung Siring tu amat nyu tuai endar iya janggut iya panjai ngenjing buban magang. Nya alai lebuh iya tepeda ka Menteri Adi tu tadi ka datai bejalai junuk-junuk ngagai iya pia. Iya lalu ngasuh bala anak dara iya ngetu dulu besangai. Iya meh Menteri Adi datai dia iya perlu nanya, Oi Gat, pia ku iya, nama pejalai nuan kitu ka? Sapa orang ngasuh nuan kitu iga? Berani endar ga nuan tak datai ba menua kami enda enggau padah dulu. Kati ko pejalai ne tu mai ati ke manah ka sekali ke nuan tu mai ati ke udik. Pia deh ko Keling Labung Siring nya tadi nanya iya. Dia menteri adi lalu nyaut iya. Au, kebuah aku datai kitu pejalai manah tu ukai pejalai jai, ukai pejalai mai ati kudi. Aku endang napatka nuan minta tulung nuan meh aku tu laban aku nemu semina nuan aja tau nulung aku. Lama aku tu udah bejalai ngiga nuan segau-segau-segau sebelah menua. Nyau kelama-lama deh aku tenyu remus ba nuan ditu. Nyadi aku tu bejalai ngiga kebun Petara dunya. Nya aku nya alai aku datai kitu minta padah ke nuan dini endur kebun Petara dunya tu. Pia ku Menteri Adi. Keling Labung Siring lalu ngenung berundingka saut tanya orang bujang nya tadi. Laban ka udah anak mensia nadai berani bejalai ngagai kebun nya. Tang semina ninga nama nya pan udah takut ga orang. Nyadi Keling Labung Siring tu Endang enda rindu meda anak mensia negu kebun pesaka orang langit nya. Nya alai iya lalu angkat ari penuduk iya ka lalu ngajih kediri nyadi gerama peku. Iya lalu ragang-ragang bejalai ngagai orang bujang nya tadi deka nyepit iya. Meda utai baka nya, Menteri Adi lalu nangkap gerama peku nya tadi lalu dempas ke iya ngagai batu besai. Tang apin iya terempas, dia iya lalu ngajih kediri bebali nyadi chapi jalang siku. Lalu tanduk iya pan panjai ga. Dia mia tadi lalu ngeleduas belanda deka nanduk Bujang Adi tai nama nya Menteri Adi nya tadi. Tang apin sempat iya nanduk, iya lalu ditangkap orang bujang nya ba tanduk panjai lalu dipulas ke nangka ulih. Nya alai chapi nya tadi tak lu rebah nih. Udah nya iya lalu ngajih kediri bebali nyadi ular nabau besai bendar. Keling Labung Siring tu tadi. Pala iya lalu enchekuk deka mantuk Menteri Adi. Tang iya bangat sikar lalu nangkap rekung ular chekak iya dia enggau naka tulang iya. Tubuh ular nya lalu melit Menteri Adi. Sepi diri kena belit ular nya rat amat, dia iya tadi lalu michit rekung ular bebendar agi. Sepi diri tadi kena chekal asai nya kenyau alit di seput iya sepi iya, dia Keling Labung Siring lalu beguai ngajih kediri pulai nyadi mensia baru. Ti enda pia, tak lubah mimit pia tauka ilap sekejap tentu parai iya dikal orang bujang Menteri Adi nya tadi. Nya alai Keling Labung Siring lalu bejaku nyadi ku iya, Eh orang bujang, naka ke temu aku ka siku aja mensia dalam dunya tu tetangkap ka aku. Lalu ngasuh aku enda tau engkebut agi. Nama orang nya Menteri Adi Mali Tebuka. Nya alai orang bujang padah ngagai aku sapa nuan tu. Kati nuan tu orang ke disebut aku nya tauka ukai. Pia ko Keling Labung Siring. Aa orang bujang nya tadi tauka menteri adi nya tadi lalu ngangut kepala diri sereta nyaut sambil tuchum mimit. Nya alai ku iya, Amat bendar mah munyi ku nuan nya Keling Labung Siring. Aku tu mah menteri adi mali tebuka pantang belulang mali telenga. Iya ke disebut nuan nya tadi. Ooh enti nyema nuan tu amat menteri adi mali tebuka pantang belulang mali telenga. Manah endar meh iya. Pia ku Keling Labung Siring nyaut iya. Aku deka madah ke nuan endur kebun Petara dunya iya ke digiga nuan nya. Haa bala anak dara Keling Labung Siring nya tak ngenjing nyau bekelingut ngemanah ke gamal sida iya nya tadi. Bisi minyak tuchum, bisi minyak nensam ga mua tudah. Bisi kedua nya ketawa ga. Bisi ga duduk pipi atak, duduk singit, duduk unjur bejur. Duduk nyengkutung. Bisi ga nya duduk besila. Lalu bisi mega sekeda sida nya tadi bediri ngemataka gamal orang bujang nya. Tang sida iya nadai bejaku mina tak beketil pangan diri. Geram gidan ku jaku diatu neh. Jaga uri indu tu. Minta ampun ngagai kita peninga indu au. Nama tepeda kurang laki sigat. Sigi ada ngelingut sida iya. Ada geram sida, ada gidan sida iya. Nya kati ku orang laki. Orang laki baka nya meh. Nya jalai kitai nya tadi. Nunjukka tanda pengerindu kitai dikena kitai nya tadi nguji ngambi ati orang nya. Baka nya ku iya deh. Nih. Nyadi bala anak dara Keling Labung Siring nya tadi amat nya manah ngenyang bekelingut ngaga gamal diri bisi meh nya tuchum bisi meh nya nensam. Ku jerita. Engka nya nyundal liat ati meh nya tadi nya datai ke sida nyu begetil pangan diri. Au udah nya Keling Labung Siring alu bejaku madah ke jalai nuju ngagai tunga kebun Petara Dunya. Ha, bejalai di hari tu orang bujang. Nebing tasik pasir rangkai nyin, lalu lebuh nuan datai ba tebing tasik luar din, ari nya nuan lalu niki ke atas ke nyentuk ke nuan datai ba kaki Bukit Tunggal sigi. Datas bukit nya bisi antu gagah siko. Nama iya Taka Jingga Tungkat Menua. Nyadi iya nya bedau dia nyentuk ke dia diatu. Pengawa iya nungkat langit ngena jari iya. Nya alai mina iya siku aja nemu jalai ngagai kebun Petara dunya. Pia ku Keling Labung Siri tu tadi madahka Menteri Adi. Menteri Adi ngenjing enda malik ngagai bala anak dara Keling Labung Siring nya tadi ke begempuru semak iya dia taja sida nya endang tak nyumbuh bajik-bajik. Udah nya, iya lalu beterima kasih ngagai orang tuai nya tadi. Iya lalu madah kediri mupuk bejalai. Nyadi lebuh iya bejalai-jalai nebing tasik, iya nya gaga endar ati laban iya berunding kebuah binjai emas nya tentu ulih. Enda berapa lama udah nya iya ke bejalai kediri-diri nya tadi, iya perlu datai ga di tebing tasik luar. Kaki Bukit Tunggal nya pan udah nampak ga dipeda ari nya. Iya perlu enda betaku enda betangguh agi lalu bejalai nuju kaki bukit nya lalu ditiki iya udah nya. Iya pan datai ba tuchung lalu tepeda ka antu gerasi duduk ada dugau-dugau datas batu besai sigi. Tak baka ke nganti tauka ngamat penatai Menteri Adi nya tadi. Peda penu jari iya dituas dituatka iya ke atas kena ngangkatka langit. Belakang ngenjing bungkuk nan ke langit ngai ke runtuh. Dia Menteri Adi tu tadi lebuh nyu semak endar iya lalu nyapa ngangau. Oi taka jingga tungkat menua bedau ngantuk ke dia. Pia ku Menteri Adi ngangau ke Jingga tungkat menua nya tadi. Aku datai kitu minta tulung nuan, minta padah ke nuan endur kebun Petara dunya. Laban aku tu dasuh Raja Buga tuai kelia ngambi buah binjai emas nya dia. Pia ku Menteri Adi. Ooh enggai enggai enggai. Enggai madah ke nuan alai iya, laban aku enda ngasuh anak mensia negu kebun nya. Laban buah nya enggi endu takang temiang jera, lalu aku dasuh iya ngibun buah nya. Tang enti nuan deka nungkat langit tu enda lama, Laban aku nemu ka siku nuan aja anak mensia ulih nungkat tu ditu nganti aku. Aku empu tau bejalai ngagai kebun nya lalu ngambi buah binjai emas nya ke nuan. Pia ko Taka Jingga tungkat menua nya tadi. Menteri adi. Nyau suntuk penemu laban jaku antu gerasi munyi nya tang nyau kelama-lama nya tadi iya lalu setuju nyilih iya nungkat langit ngena jari. Amat kering ga menteri adi tu, ku cherita lama orang kelia. Tak enda mengkebut ga langit nya netungkat iya. Tak sebaka pengering enggau jingga nya tadi. Udah nya antu nyalu bejalai ngagai kebun Petara Dunya. Kira sehari semalam iya udah bejalai kia ke apin ga pulai. Mua meti nyema antu taka jingga tu tak lalu ari ngelakar nipu aku. Nama penyadi aku tu deh kena tau mindah semua umur idup aku nungkat langit tu. Ka aku ngelengka ke langit tu takut ke runtuh lalu munuh semua mensia dalam dunya tu. Aku empu entu ga parai. Pia ku peragam ati tudah menteri adi yang tadi. Aku tu nyau berasai lelak tu nan ke langit tu. Pai memain pemerat tu. Lalu bedau ga taka jingah tu pulai, pia ku iya. Dua hari udah nya baru antu nya datai mai buah binyai emas dibinching iya ba jari kanan. Meda iya datai ati Menteri Adi lalu lantang sereta gaga amat. Iya perlu bejaku ga nanya antu nya. Orang tu jingga, ku iya. Besilih ga tua. Nuan ga nan ke langit tu baru. Ukai main pengelelak aku tu udah berapa hari berapa malam tu aku nganti deh nya mungkat langit tu sekumbang nuan ke bejalai. Buah binyai nya beri ke aku, pia ku Menteri Adi. Oh dini iya baka nya dejang pia ku. Taka jingga nya tadi. Ila ka aku empu ga ngayung buah binyai tu ngagai buga. Aku udah puas nan kia selama-lama jaga tu. Jalai diatu ila kelalu nuan ga nan ke langit tu. Ka aku ngelengka ke iya enggai ke langit runtuh lalu ninggang semua anak mensia debab dunya tu. Tentu aku dukung Petara. Nyadi nuan menteri adi agi biak lalu lebih kering sereta liat ati ari aku. Ila ke nuan meh diatu lalu nganti aku. Udah nya ila besilih baru ga tua. Pia ku antu taka jingga nya tadi nyaut Menteri Adi. Lebuh Menteri Adi ninga jaku antu nya munyi nya, nya mati iya tusah endar. Ukai main-main penusah, ukai main-main pengirau iya nya tadi. Tang diatu ukai semina kering enggau betulang iya ga pandai sereta pintar penemu. Udah nya iya lalu nyaut antu nya tadi. Bara iya mih taka jingga. Bai meh buah binyai emas nya ngagai buga tuai kelia. Lalu padah ngagai iya nuan ka mai buah nya ari asuh aku. Tusui mega kebuah aku kena ulih mai buah nya ngagai iya. Aku rindu bendar ati laban nuan antu taka jingga ukai semina kering enggau gagah. Tang manah ati udah nulung aku ngambi buah binyai nya lalu nambahka nya deka ngayung iya ngagai buga tuai kelia. Nya meda utai sigi digiga aku. Orang ke manah ati manah budi baka nuan tu. Tang antu taka jingga pin nuan kian ka. Aku minta tulung nuan sekali agi ditu. Minta tulung nuan nan ke langit tu ngambi ka sekejap mata laban aku deka ngadu ke lapik jari aku tu enggai ke letuk. Nambah ke nya aku lalu deka kemi bira enggau pengawa bukai. Udah nya legi baru deh mupuk ngayung buah binyai nya. Nuan tau pulai kitu ke baru pengelantang ati nuan pia ku Menteri Adi nyaut taka Raja Jingga tanya antu Raja Jingga nya tadi. Ya nya alai nangka tu dulu kitai begulai ba tusun ke kali tu. Tusun ka 17 lalu bekeni enda neh ba tusun ke 18 nya ila. Kada enda antu taka jingga nyin tadi nyu rari neh. Nya baru adi tai menteri adi tu pedis enda jamah iya. Laban nya enda laban nya enda tau telengka sida nungkat langit nya enggai ke nyu runtuh. Ti langit runtuh ni ila semua kitai mensia parai magang nya ku iya. Tang enda irau ba tusun ti ke 19 nya ila kitai ninga ka nya. Ensera Menteri Adi tu kujung agi nya alai terima kasih ngagai bala mayuh ngagai kita ke diatu ati sengit-sengit kita ka ninga ka pengujung ensera Menteri Adi Mali Tebuka Pantang Belulang Mali Telenga. Mupuk aku au. Bye bye.